Ouais, ben, méchant orage. Ça fait au moins 1 heure que ça tombe comme ça. Ça tombe, ça tombe, ça tombe, ça tombe, ça tombe. Ça n'a pas de bon sens, ça fait 1 heure au moins. Ça n'arrête pas. Tabarnache. Mes rigoles sont pleines. Jamais vu ça. Tabarnache. Je sais carrément, il y a un lac dans mon driveway. Puis dans la rue, je sais pas si on peut pas le voir bien comme faut, mais en tout cas, loin dans la rue, le petit gros lac, puis ça se déverse tout dans mon driveway. Hey, ça tombe puis ça arrête pas. Ça, je fesse. J'en reviens pas. Hey, puis ça lâche pas, là. Mais là, on dirait que ça devient plus clair, par exemple. Hey, tout à l'heure, c'était sombre. Oh, wow! Ça donne ça comme éclairage dans la maison. Je veux dire de quoi il fait sombre, c'est sombre dans la maison. Mais là, c'est plus clair que c'était. Sacrifice, c'est sombre.